Bagaimana menurut Ustaz Abdul Somad, patutkah Islam dibela? Oh, Islam tak usah bela. Islam itu kan Allah punya. Apa kita bela-bela? Orang nak jadi olok-olok Islam biasa. Coba kita bela. Kata orang tak ada otak. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, berkatalah Nabi Isa kepada murid-muridnya Hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang menolong aku menegakkan agama Allah. Siapa yang nak menolong aku menegakkan agama Allah? Tak sanggupkah Allah membela agamanya? Inna amru idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Lalu untuk apa kita tolong agama Allah ini? In tansurullaha yansurkum. Kalau kau tolong agama Allah ini, Allah menolong kamu. Bukan Allah lemah, bukan Allah tak sanggup menolong agama ini. Kita menolong diri kita dengan menolong agama Allah. Yang punya harta, tolong agama Allah dengan harta. Semalam saya dibawa ke Ma'had Tahfiz Quran Darul Ulum Al-Quraniyah. Abdul Somad, ini rumah wakaf, ini tanah wakaf, ini makan wakaf, ini budak-budak belajar 17 orang. Tolong agama Allah. Yang punya ilmu, tolong dengan ilmu. Abdul Somad, tanah tak ada, rumah tak ada, ilmu tak ada. Tolong dengan suara menggelegak. Lepas ini dibuli orang di itu. Bela agama Allah. Saya tentang zikir. Bagaimana ciri-ciri tarekat yang sebenar? Pertama, mesti ada mursyid. Mursyid penunjuk jalan. Saya boleh sampai ke masjid ini kan sebab ada mursyid. Bila tak ada mursyid, mana sampai? Mana mursyid? Itu yang berbunyi. Itu mursyid. Penunjuk jalan, guide yang menunjukkan jalan. Mursyidnya mesti mengamalkan sunnah. Maka jangan ikut mursyid tak ada sunnah. Mursyid dari yang pukul 12 siang hingga pukul 6 tak ada sembahyang. Tok mursyid tak sembahyang. Sembahyang tu orang zahir. Ini kita makrifat. Saya sembahyang di Masjidil Haram. Bukan masjid kampung. Ini mursyid setan. Sebab Nabi Muhammad SAW tak pernah meninggalkan sholat berjamaah walaupun sekali. Demam dia, pengsan dia hari Rabu, disiramkan air ke wajah dia. Manakala dia terjaga, apa kata dia? Bawakan aku ke masjid. Hanya mursyid kita bila dia terjaga, ada tak ayam Allah. Mursyid paling penting. Mursyid mengikut ahli sunnah wal jamaah. 3. Mursyid ada sanad. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Syekh Sulaiman Zuhdi di Jabal Abi Qubais. Dari siapa? Dari sampai kepada Syekh Bahakuddin Naqsabandiyah, sampai kepada Abu Hasan Asy-Syadzili, sampai kepada Ahmad Syatari, sampai kepada Ibrahim Ad-Dasuqi, Burhaniyah, sampai kepada Ahmad Al-Badawi, Ahmadiyah. Ini adalah namanya tariqat. Tariqat itu cara, metode. Saya ikut yang mana Ustaz? Ikut mana yang kita rasa selesa, ikut. Ini zikirnya Allah. Nak sabar dia Allah. Datuk satu hari berapa kali berzikir? 5. Zikir betul. 5 hari. Allah. Sampai nanti puncaknya alladzina yadhkuruna Allah qiyaman, tegak zikir, wa qu'udan, duduknya zikir, wa 'ala junubihim. Akhir daripada tarekat ini adalah supaya mati husnul khatimah. Itu saja. Bukan anak kebal, bukan anak jalan di atas air, bukan anak terbang. Siapa yang ingin nak terbang tak usah ikut tarekat, ikut Superman.
Salah niat dia bila ikut mereka nak terbang jadi bomo, nak jadi dukun. Kalau kita takut pada Allah, setan takut pada kita. Makanya dulu sakitlah adik daripada raja di Baghdad Irak. Datang mereka ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali, tolonglah engkau bacakan doa, adik raja sakit. Imam Hambali tak nak datang, dia kirim saja terompah kayu dia. Bawa terompah kayu, bawa terompah kayu, lari setan. Menengok selipar Imam Ahmad bin Hanbal tak. Tiba-tiba adik raja tadi balik sakit balik. Rupanya Imam Ahmad bin Hanbal dah meninggal dunia. Ditanya orang, kenapa datang lagi setan? Dulu aku takut sebab orangnya ada, sekarang dia dah tak ada. Maka banyak beribadah takut kepada Allah SWT. Itu puncak daripada tarekat. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Bukan orang yang tak faham syariah, berkawan dengan jin, disangka karamah, padahal istidraj karena berteman dengan jin dan setan. Naudzubillah. Mengapa banyak yang mengatakan sufi ini sesat? Pertama, dia tak paham. Al-insan ada majahil. Orang akan memusuhi kalau dia tak paham, kalau dia tak tahu. Maka jangan kita tengok dari luar, tengok masuk ke dalam. Tengok apa yang mereka buat. Ustaz pernah ikut, ya? Saya ikut berkhalwat. Apa pekerjaan dalam khalwat? Zikir saja. Pagi, petang, siang, malam, zikir saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau ada menyimpang, yang salah itu adalah orangnya, bukanlah kajinya, maka orang itu yang salah, yang sudah memesongkan tasawuf. Tasawuf dari kata sofa. Sofa artinya hati suci dari asad, hati suci dari dengki, hati suci dari musuh hati suci daripada sum'ah, hati suci daripada riya. Setelah hati dibersihkan dari segala penyakit, barulah diisi dengan ridha, qanaah, tawakal, zikir, sampai akhirnya Allah menurunkan cahaya ke dalam hati. Cahaya yang memancar dalam hati itu adalah disebut dengan nurun yaqdhifullahu fi qalbi abd. Tapi bukan kejap. Imam Al-Ghazali 11 tahun baru datang cahaya. Ini baru ikut zikir 2-3 malam dah mengaku dapat cahaya. Malam tadi Ustaz, saya tengok di dalam bilik rumah saya pukul 2 malam, bini saya itu tiba-tiba bercahaya. Cahaya apa itu Ustaz? Bini awak cek handphone awak. Itulah cahaya. Kita sudah mendoakan kebaikan untuk seseorang yang melakukan maksiat, tapi orang itu selalu menyakiti hati saya, lalu saya mendoakan keburukan untuk dia. Bagaimana itu? Basah tapak kaki Nabi, basah selipar. Di Taif nih kejadian di Taif. Datang malakul jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Apa kata malakul jibal? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan bukit yang paling besar. Akan aku timpulkan kepada orang Taif, rata mereka dengan tanah. Andai yang buat soalan nih, hai fulan, tunjukkan bukit mana, kuratakan mereka dengan tanah. Kira-kira apa jawab? Apa kata Nabi? Asallah ayyukhrij min aslabi man ya'budullah wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi mereka anak cucu yang menyembah Engkau dan tidak mempersekutukan Engkau dengan apa-apa. Akhirnya Allah kabulkan doa itu. Taif sekarang 100% Islam. Baladatul thayyibatul warahmah. Ini katanya umat Muhammad, tapi mulutnya mulut Abu Lahab. Doakan yang baik. Ya Allah, beri dia hidayah ya Allah. Dia ejek juga, beri dia hidayah ya Allah. Hilangkan segala penyakit dalam hati. Dia tetap juga buat jahat pada kita, hilangkan sama dia sekali. Tak boleh doakan. Kuserahkan hamba ini kepada Engkau ya Allah. Jangan ajari Allah bagaimana cara membinasakan ini.
Sebab kalau Allah nak hukum dia, Allah akan balas dengan sesuatu yang tak pernah terlintas dalam hati. Semoga Ustaz dipanjangkan umur. Oh, sabarnya panjang. Makin susah ini. Malam mana perlu menanamkan sifat cinta terhadap akhirat dalam sebuah keluarga. Macam mana menanamkan sifat cinta akhirat dalam sebuah keluarga? Hari cuti, jangan bawa anak bini ke mall saja, jangan bawa ke tepi pantai saja, jangan bawa ke bukit saja. Maknanya pergi ke mall, lo tak salah, pergi ke bukit tak salah, tapi bawa juga ke tempat orang sakit, kanser, bawa ke ziarah kubur, tunjukkan pada dia kita akan mati nak, kita mati nanti ni, tengok makan cacing tanah, supaya dia menengok. Gadi kubur tengok nanti ayah masuk. Itu yang dilakukan orang dulu. Baca kitab Syekh Abdul Wahab Sa'adi. 2 kali dah saya sebut Tanbihul Muhtari. Mereka dulu dalam kitab Tanbihul Muhtari, kalangan salaf, mereka gali tanah masuk di dalam tengah-tengah untuk mengingatkan bahwa kita ini tak ada apa-apa dan kita akan makan cacing tanah. Ingat kan? Bini-bini yang suka shopping, bagi kita. Supaya dia berhenti, supaya ingat dia mati. Ingat. Saya dulu, supaya saya ingat mati, supaya jangan mabuk dengan dunia ini, mabuk dengan populariti ini, mabuk dengan viral ini. Maka saya cepat-cepat keluar orang mati gali kubur. Saya ambil gambar yang lahat. Saya buat dalam handphone. Bila tengok sampai akhirnya tengah malam datang. Kalau kita akan mati menghadap Allah SWT dan semuanya akan tinggal. Ini jamaah yang lama yang sabar. Kalau Allah SWT mati di Riau, ada yang nak ikut agak semalam. Mana ada? Menangis jamaah Ustaz. Tetap dia di atas. Itu bini pun tak nak ikut. Perempuan yang menangis di tepi kubur suami laki dia. Abang, jangan tinggalkan. Semua orang tahan dia. Jangan puan. Saya tak. Masuklah. Ada dia nak masuk. Mana ada? Dia sedang acting je. Tak ada. Kita yang akan masuk sendiri menghadap Allah. Yang akan kita bawa mana? Ni kaki kalau pernah melangkah ke masjid. Ni mulut kalau pernah baca Al-Quran. Ni mata kalau pernah menengok ulama orang-orang soleh. Lain daripada tinggal. Ini kita tanamkan. Tak hanya tazkirah, tetapi terus kita tunjukkan kepada mereka. Kuat beribadah, tapi akaun gaji di bank konvensional. Tak ada guna. Angkat tangan pagi petang, Allah. Doa tak kabul sebab apa? Mata'amu haram, makan haram. Riba konvensional. Malbasu haram, masrabu haram, minuman haram. Oh, sebab itulah Ustaz takut minum ni sebab haram. Tak, saya tak takut. Ini saya minum. Mata'amu haram, masrabu haram, malbasu haram, konvensional, riba. Bangkit kita dari kubur macam orang kena ganggu syaitan. Alladzina ya'kuluna riba, orang yang makan riba, la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi takhabbathu syaitanu minal mas. Bangkit kita dari kubur nanti macam orang diganggu syaitan. Duit dari konvensional ini bawa ke Makkah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak. Apa kata malaikat? La labbaik wala sa'daik. Kau tak dapat haji mabrur, zaduka haram, kerana kau berangkat pergi haji pakai duit konvensional. Maka tak ada perubahan. Balik haji 2-3 kali, tak ada perubahan. Hati tertutup gara-gara haram. Akun masjid madrasah di konvensional. Masjid apa buat di konvensional? Ada bank rakyat. Bank rakyat konvensional ke Islam? Bank rakyat Islamic Bank. Alihkan semua ke Islamic Bank.
salah satu bank Islam yang maju di dunia di Malaysia. Kenapa kita biarkan di bank konvensional? Adakah akaun simpanan di bank konvensional ada unsur riba? Ya, riba. Merasa bangga akan gaji di bank konvensional sebab perbankan Islam yang ada tak secanggih bank konvensional. Kata siapa? Saya bagi tazkirah di bank rakyat Kuala Lumpur. 5.000 kaki tangan, gedung tinggi, hebat, besar. Semua tetamu supaya tegak berdiri. Saya sangka nak menyanyikan lagu kebangsaan Malaysia. Rupanya Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus. Masya Allah, bank rakyat. Siapa yang akan menghidupkan Islamic Bank kalau bukan orang Islam? Tak ada orang lain yang akan hidupkan bank kita. Maka kita mesti balik dari sini, terus saja ke bank, ambil semua duit, alihkan ke bank rakyat. Itulah makna mengaji. Kalau tak apa guna mengaji. Apa hukum bertaklid kepada mazhab selain mazhab Imam Syafi'i? Imam Hanafi Ahlussunnah wal Jamaah, Imam Maliki Ahlussunnah wal Jamaah, Imam Hambali Ahlussunnah wal Jamaah. Maka keempat imam ini semuanya Ahlussunnah wal. Tapi bila saya tadi maju jadi imam, saya pakai mazhab Maliki. Allahu Akbar. Tangan saya lepas bawah. Mazhab Maliki di Maghribi, Maroko. Tangan lepas. Allahu Akbar. Tak ada basmalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, sampai habis. Kunut dia pula sebelum ruku. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut sebelum ruku tak berbunyi. Lepas sembahyang makmum berbisik. Assalamualaikum. Ustaz Somad ni ISIS. Maknanya empat mazhab ini Ahlussunnah, tapi kalau saya bawa ke tengah-tengah mazhab Syafi'i menimbulkan fitnah. Itu namanya adab ikhtilaf. Kita ini bukan nak tunjukkan kita berbeza. Ni, aku dah lama di Arab ni, berbeza ni. Bukan itu lagi kita tunjukkan. Saya ni 4 tahun di Mesir, 2 tahun di Maghribi, sekarang pula di Sudan. Ustaz, bila nak tunjukkan lama di Arab, lebih lama lagi. Bila nak tunjukkan beza adalah pada ilmu, bukan nak tunjukkan kita beza dengan khalif tu'raf, menyalahi orang banyak. Apa cara untuk mengatasi perasaan galau terhadap ujian dunia? Contohnya cinta. Cinta. Yang perlu dipikirkan ini bagaimana kita mati husnul khatimah, bagaimana kita selamat dari azab kubur, bagaimana kita boleh lalui titian siratal mustaqim, bagaimana kita tak singgah di neraka jahim, bagaimana kita masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pun cinta pada perempuan, bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh muslim. Ustaz Somad, saya nak nikah dengan perempuan, terus dia tak nak dengan saya, kita cari yang lain. Apa susah? Perempuan banyak. Saya saja yang tak handsome, yang kurus, yang hitam, muda 42 tahun. Banyak orang nak dengan saya. Apa lagi awak yang muda belia? Tengok komen-komen di FB, di Instagram. Apa kata mereka? Ustaz, jadikan aku yang kedua. Ini budak-budak muda ini galau lah konon, susah hati. Saya dah sampaikan ini, bangkitkan semangat. Bila tak juga bangkit semangat, pantai dekat, laut dekat, masuk ke laut. Kita ada penyakit, kita sembuh dengan cara makan daging babi. Jadi apa hukumnya, Ustaz? Tak boleh berobat dengan yang haram. Tapi kata Allah dalam Quran, la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Jangan jerumuskan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tanganmu sendiri. Pilihan cuma ada dua,
mati atau babi? Pilih mana? Pilih mati ke babi? Pilih babi. Tak boleh pilih mati. Masuk dalam hutan, satu-satunya yang boleh menyelamatkan nyawa babi. Kalau tak mati. Babi ada. Ini bukan nabi, apa enggak babi itu? Kayaknya banyak setakat untuk hidup. Ya. Sementara dapat pisang. Bila datang ke kampung bagi pisang, tuan ini ada pisang. Awak makan pisang sedap babi. Tidak boleh. Mana boleh? Nah, maka kaidahnya akhafud dararain, memilih mudarat yang teringan di antara yang berat. Itu namanya akhafud dararain. Orang tua saya suruh untuk balik kampung, jaga mereka. Tapi saya masih mau kerja di bandar. Bolehkah saya balik untuk ziarah sahaja? Keluarga berapa orang? Anak semata wayang, satu-satunya, tak ada yang lain. Lalu macam mana? Maka kalau di kampung ada kerja lain, mungkin gaji lebih sedikit. Elok ambil barokah. Gaji besar di bandaraya dapat duit banyak, tapi boleh dengan gaji orang lain masakkan dia, siapkan dia makanan, balik kejap bagi tahu, ma ayah, aku bila kerja di bandaraya ini boleh banyak sedikit, nak aku tabung. Sabar-sabar, aku mungkin setiap bulan balik. Wa amruhum syura bainahum. Lembutkan hati dia, jangan tinggalkan. Ada 3 kesempatan. Pertama, kalau ada keluarga lain, minta tolong jaga. Yang kedua, kalau gaji ada sedikit di kampung besar di bandaraya, sedikit ambil barakah. Tapi kalau kata orang tua, boleh kau tengok aku agak 2-3 kali dalam setahun, kau kerjalah, tapi kau kirim untuk ada seorang yang boleh bantu, musyawarahkan, jangan tinggalkan, sebab nanti menjadi penyesalan yang amat sangat mendalam sesudah kita mati menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawin tanpa pengetahuan istri pertama, sah atau tak sah? Tuan-tuan, tuan nikah istri pertama tak tahu, sah atau tak sah? Mereka tak jawab. Apa lagi? Ada mempelai lelaki, ada wali, ada mahar, ada saksi 2, ada ijab dan qabul. Sah PK. Ada tak di situ tertulis rukun nikah 1, izin bini pertama? Mana ada? Tak ada. Tapi tolong video saya jangan dikat, jangan dipotong. Tapi sebab rata-rata tempat banyak lelaki tak bertanggung jawab. Di mana bumi dipijak, di situ bini bertambah. Singgah sini nikah, singgah sini nikah, singgah sini nikah. Maka negara membuat suatu keputusan namanya siasah syar'iyah. Siasah syar'iyah politik. Maka negara membuat satu hukum, tiada dibenarkan menikah sebelum ada izin daripada istri pertama yang disahkan oleh mahkamah syar'iyah. Buku tanda sign. Saya bagi tahu cara membuat surat. Saya bini pertama, nama, semua lengkap, bersetuju bila bagi buku sign. Makanya perempuan bila nak tidur malam, hati-hati. Yakin kan tak ada situ, ada kertas, ada apa. Mana tahu tengah malam dia buat kan. Sebab itu, maka lelaki tidak dibenarkan tanpa izin. Tapi ini bukan hukum nikah, ini hukum negara untuk menjaga kemaslahatan orang banyak. Sebab banyak lelaki yang tak bertanggung jawab. Ucap la ilaha illallah ketika meninggal wajib walau tak beriman di dunia. La ilaha illallah di mulut tapi tak ada dalam hati, munafik. Orang munafik gimana letaknya? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ucap la ilaha illallah di mulut, beriman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik.
Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tak bagi hidayah pada orang fasik. Ucap la ilaha illallah di mulut, ada dalam hati dan beramal, mukmin. Saya ulang sekali lagi. La ilaha illallah di mulut, ada dalam hati keyakinan dan beramal, mukmin. La ilaha illallah di mulut, ada iman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik. La ilaha illallah di mulut, tak nak beramal. Kalaupun beramal tapi dalam hati tak ada keyakinan, nak tunjuk pada orang banyak, nak ikut-ikut saja, munafik. Lain di bibir, lain di hati. Dah jadi dulu. Na'udzubillah. Maka kita mesti jaga supaya tiga-tiga ini sejalan. At-tasdiqu bil qalbi, dibenarkan dalam hati, wal iqraru bil lisani, dicakapkan di mulut, wal amalu bil arkani, diamalkan dengan anggota badan. Barulah dia ahlus sunnah wal jamaah. Kita ahlus sunnah wal jamaah. Bolehkah kami hanya merujuk pada Quran dan hadis saja? Sebab kalau rujuk pada ulama, kitab mereka tak maksum. Mereka manusia biasa. Mereka memang manusia biasa. Sesiapa yang mengatakan tak nak ikut ulama, dia nak ikut hanya Quran dan hadis saja, tolong tunjukkan saya cara sembahyang subuh tak ikut pakai fatwa ulama. Siapa di dunia ini yang boleh tunjukkan cara sembahyang subuh tak ikut fiqh? Quran, hadis, Quran, hadis, Quran, hadis. Mana ada? Ada solat hadis dari mulai takbiratul ihram sampai salam. Mana? Ulama yang menyusun itu berijtihad mereka. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hanafi paling tua, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Imam-imam ini alim. Imam Syafi'i kalau dia pergi ke masjid, telinga dia sumbat. Sampai ke masjid orang tanya Syafi'i, kenapa engkau sumbat? Aku takut semua yang aku dengar dari rumah sampai ke masjid aku ingat. Kita jangankan yang mendengar, saya yang menyampaikan pun tak ingat apa yang saya sampaikan. Imam Syafi'i 7 tahun dah hafal Quran. Kita Imam Syafi'i hadis itu semua di kepala dia. Kita kalau tak ada laptop hilang hadis. Baca matan hilang sanad, baca sanad hilang matan. Syafi'i manusia, aku manusia. Dia berijtihad, aku pun berijtihad. Syafi'i yang mana? Imam Syafi'i belajar bahasa Arab 20 tahun. Dibanding Zain, baru dia mulai paham Al-Quran dan Sunnah. Kita university 16 kali jumpa, itu pun kadang-kadang tak datang. Macam mana nak mengaku alim? Oleh sebab itu maka kita ikut Quran dan Sunnah melalui pemahaman para ulama. Allah suruh kita ikut ulama. Mana ayatnya? Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Ikutlah ulama kalau kamu tak tahu. Hadis Nabi menyuruh kita ikut ulama. Mana dia? Sahabat pun tak semuanya yang hidup bersama Nabi itu alim. Ada sahabat bertanya kepada Aisyah, ada sahabat bertanya kepada Abu Musa al-Asy'ari, ada sahabat bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Maknanya kita ini tidak alim mengikut kepada para ulama yang alim. Di akhir majlis mari kita berdoa mohon ampun kepada Allah, minta turun rahmat dan barakah. Astagfirullahaladzim.